Ka 5th Meghalaya Games 2025 kawa daw pynman ha Jowai wa kiwi de ki chnong wa em ha West Jaintia Hills District, da lai bait i pynkhreh wow pynman ka, heiwa ha uni u snem daw em 25 tylli ki jait yalehke, tangwa ar tylli ki tæ ka swimming wa ka golf da hap wow rah cha Shillong. Kiwa chimbynta da antad wow em ki palat 4000 ngut kiwa daw wan hiar na kylleng ka jylla. Kawi na ka thaw ha Jowai wa daw pynman ya ki yakop toh ha Lion Mission Compound Dorbar Chnong, kawa tip leh kam ka Pohskur, heiwa da sakhi ya iwa boon ki myntoi wa da yoh ko. Ha Pohskur daw pynman ya ka arms wrestling hapoh ka Auditorium Hall, ka wushu hapoh ka yung skur ka Jowai Presbyterian Lower Primary School, deilang ka volleyball ha madan Biar. Yow pynkhreh wow pynman ya kini, katkam wa pyntip u Da Uni Hiwot Synrem, EC member ka Lion Mission Compound Dorbar Chnong, da ong u wa da boon bha ki myntoi wa da yoh ki, wei kawi toh wow lor pynmadan ya ka madan Biar, neibhah nachwa toh kawa at wei kawa em thlu leh, wei da pynchna leh yow nala wa lai napoh kani ka madan, u wa em nachwa tangwa da ur na u, wei heipor wa slap da sah kut u iwa da pynman ya ka um wow lai ko cha ki yung ki sem ki bru, iwa da pynsaja ya ki bru, wei kattu deiwa wan ka Meghalaya Games daw lait noh na ini. Hei yatoh wa ka auditorium da ong u, wa chwa u wan ka Meghalaya Games, ym pu em niam rong, wei ka bording leh toh kawa da pyndait chipor donhi, tangwa kattæ wan ki rong da dep niam na jrong wa chapoh wei ka bording leh da yoh da kawa pura. Da pyntip u leh wa em leh ki bynta wa nachwa heipor wa slap ka um psiah ka chapoh ka auditorium hall, wei yeini leh da ye wow tymmoh yow pynchna yow lait ka um u kuid u psiah chapoh. Kamtæ da ong u wa hadien wa dep u pynman ya ka Meghalaya Games hapoh ka West Jaintia Hills, ym tip de mynnu u wan biang ko, tangwa iwa da ieh ko chadien, wei i myntoi ka chnong man ko kawa daw neh, wei ka parom wow hiar pateng yow khana yei myntoi wa da yoh. To hani ha ka jingwan yong kani ka Meghalaya Games hani ha ka district yong i hani West Jaintia Hills Districts, hani ka poh ka chnong yong i, ha Lion Mission Compound Dorbar Chnong. Em le tylli ki bynta, kawa leh kawi toh ka volleyball, kawa leh heini, kawi toh ka arm wrestling, kawa leh kata ka auditorium hall yong ka Dorbar Chnong, kawi toh ong ki wushu, kawa leh hani ka skur heini sa, hani ka skur. Tæ toh ki le tylli ki, kawa leh hapoh kani ka, hapoh u pud yong ka Mission Compound yong i. To lyngba i wan kini ki discipline ha kani ka chnong yong phi mo, i de yoh phi ki jingmyntoi, boi. Tæ ha jingtoh wa ka jingwan yong kani ka Meghalaya Games ka daw sdang ha ki kattu kani ki tayaw ka daw wan. I kam ka chnong sio i boon bha ki jingmyntoi ko yoh i. Kawi ni kitæ toh kawi kamwa da yoh phi kani ka ni madan Biar skur ong ki. Da pynlebel ki ka mynchwa tæ man khoroh khoram ko man stai at chin tu. Ka jingwan yong kani Meghalaya Games da bat lebel ki ki. Tæ i jan trai man step man kawi hadien habud da yoh i leh ki da wa madan man da ko wa at wa thlu. Tæ kawi kawa myntoi du hani ha i tæ mut yoh phi kiti nala em wa ti ki daw em nala wa nai tai, em nala ka wang ki duid waroh wa nala lyngba kani ka Biar skur. Tæ lyngba kani Biar skur em tu nala toh wa em da ki slap kabar, da nuk ki snem ki mynchwa da leh ki. Tæ hei tæ da hap kata ka nala em por wa hei por lyiur kam tu man slap block kata ki nala, kata ka um u block poi ka chi yung ki sem, chi yung ki bru. Tæ man ka man ka jingsaja jing-i yong ki bru. Tæ ka jingwan yong ka Meghalaya Games, kreh kani madan, hajooh i por leh kiti nala, daw pynkreh ki ki, daw bung, daw dung ki kata tymmoh ki ka slap kabar, kata toh man wa jingmyntoi i, wow lait i kata ka jingdap um, man por lyiur chi yung ki sem yong ki bru, kata toh kawi ka jingmyntoi ni ka skur, ni ka madan kani. Tæ na liang ka auditorium hall wan, tæ mut mynchwa i ka auditorium hall i pu em u dep i rong i ka. I rong pu em, kamjooh da ki light tæ man ki dang ki temporary na hi. Tæ ka jingwan yong kani Meghalaya Games, dam phi da yoh phi jan, da ka da e ki rong, ki rong leh man chapoh wa chajrong. Da leh complete. Kamjooh leh ka light, da leh permanent waroh ya hapoh hall. Kamjooh leh em bynta hata ha slep wa hajrong da ka, em kata ka thaw ku mynchwa ka rana kawa ka man temporary heipor lyiur ba jur slap kata ka um waroh hap ka cha auditorium hall. Tæ ka jingwan ni ka auditorium, kani ka Meghalaya Games, da bin da tymmoh ki kata ka nala, kata ka wow hiar nala chapoh. I jan yoh ti wa hanus. Katu da lait i kata ka jing manda wan slap leh kata ka um wan ne ka ha. Cheh de kam kuta, tuid de ka cha hall. Kamjooh le, itai ka hajrong dooh, ka slap ka hajrong dooh ong ki ma. Tæ heitæ le man mynchwa i dap um ka, ym biang level bha katæ ka i. Tæ ki, i katæ le u leh ki ki. Yow pynlevel ki katæ yow man slope ka, nang yow man lai beit ka um, chong um ni tæ hajrong, lai ka ktah ka um ju hap chapoh. Tæ kitæ ka wi, tæ kitæ ni mut ka liang ka skur wan tæ ma kani ka skur wan da yoh i ma. Ka skur wan toh peit i ka na liang ka chnong, peit namba ka skur yong ka balang. Yoh i kani man nang em hi bynta na em dep leh, ba daw leh ki sa. Tæ kitæ ti bynta, tæ man sñiaw, ka man sñiaw toh wa u contractor le, toh wa sñiawsuk bha, wa i krehlang wa i ka chnong, kat wa pynyoo ma ka daw, da yaleh i kamjooh le ki engineer yong ka sport, ki officer ki sport le, ki wan inspect man i por, nadooh i por wa estimate, ki da kat iwa pynyoo ma ka daw i ki, tæ da leh lut ki, tæ toh man i na liang i ka chnong sñiaw ka wan ka jingmyntoi ko khro, ka jingwan yong kani ka Meghalaya Games ha kani ka district yong i West Jaintia District. Toh ka jingjied yong ka sorkar ya kani ka Meghalaya Games ko wan ha kani ka district yong i, ka West Jaintia District, man ka jingmyntoi kam ong ne. Man le ka Meghalaya Games, manda dep ko daw lai ko ha ki snem daw wan cha kiwi tawan ki district. Tæ man ym tip ni mynnu wan ka chini ka district yong i. Tangwa manda lai ka le ka jingmyntoi i kam ka chnong yong i kawa ka sorkar jied ka wa ngani ka volleyball, ka wushu, kani ka skur balang, kamjooh da ka arm wrestling hapoh ka atrium hall yong ka dorbar chnong. Itæ i jingmyntoi wa yoh ka wa ngani ka madan, ki duid, ki nala, ki rong, ki rup, wa ki ti wan ki infrastructure. Man ka ka jingmyntoi ko sah ka moi i kam ka chnong ka thaw, pateng na pateng. Yow man kam ka jingkhana, pateng na pateng wa toh da ka jingwan yong kani ka Meghalaya Games ha kani district yong i, ka chnong yong i, yoh ka boon ka jingmyntoi kamwa ong ni che. Bless you.